Arferit nunatsinnukartartut takornarianit nuannarineqarluartut uteqqiattunik ilaqarput. Arferillu uteqqiattut piniarneqannginnissaat takornarianik angallassisartut piumasaraat. Tamannali oqallisigineqaqqaartariaqartoq KNAPK isumaqarpoq. Welcome on board, everyone. Takornarianik angallassilerpoq. We're going into the ice fjord. Kangerlummi maani arferit takornarianit nuannarineqarluartartut ilaanni takussaasarput. Arferillu taakku piniarneqartariaqarsorineqanngillat. Avataani aamma pisarineqarsinnaaqaat taakkua, kangerlup silataani. Taamaattumik isumaqarpunga inatsisitigut taanna aaqqinneqartariaqartoq. Arferit Nuup Kangerluaniittartut uteqqiattunik ilaqarput. Pisarineqassagaluarpatalu kingunarluuteqarsinnaavoq. Tassami sunniutipilerujussuussooq takornariakkut ingammik, takornariaqarneq annertuumik apparsinnaavoq. Nunarsuarmioqatigut aamma misileerusukkaluarput. Isumarli KNAPK-miit illuatungilerneqarpoq. Piniarfigisartakkanik nussuinerinnakku allatigullu aaqqissuussiniarneq taanna nunatsinni arfanniarnermi piniarnermillu inuutissarsiutilinni ataqqinninnginneruallaaqaaq. Pinngortitaleriffimmi ilisimatuut 2007-miit 2012-imut Nuup Kangerluani qipoqqaat takuneqartut misissuiffigineranni qipoqqaat aalajangersimasut arfinillit uteqqiattuusut paasivaat. Maannamullu pingasut pisarineqarsimallutik. Piniartullu akisussaaffeqarsorineqarput. Piujuartitsinissaq taanna atuutissaguni taava akisussaaffik aamma namminermiittoq taanna takusinnaasariaqarpoq. Siumut oqareersinnaaneq ajorpugut takussanerluta arfernik. Qipoqqaammi Caribiamiit nunatsinnut tikeraaraangata. Neriniartarfigisaramikku kangerluup ilua. Taannalu pingaaruteqarluinnartuummat qipoqqaap uteqqiaattartunut. Taamaattumik isumaqarpunga kangerluup silataani taanna piniarneq pineqarsinnaagaluartoq. Tamannali isumaqatigiissutigineqaqqaartariaqarsorineqarpoq. Allat isumassarsiatsialannik tunngaveqarlutik aaqqissuussiniassappata aamma uagut isumassarsiatsialassuarmik pissaaleqigunanngeqaagut. Taamaammat naapinniartoqartariaqassaaq.